¿Tu lavadora Whirlpool hace un ruido raro al terminar de exprimir? Aquí una posible causa. Comenzamos el video. ¿Qué tal amigos y amigas de La Barrenta? Estamos aquí en otro video más. Es una lavadora Whirlpool y aquí la estamos revisando. Estamos viendo aquí esta lavadora que lo que está fallando es un block, así lo conocemos aquí nosotros, un block, que es el que sujeta la tina con la transmisión. Es muy amplio el tema de las fallas que puede tener una lavadora. A veces me preguntan, oye, si hace este ruido, ¿qué puede ser? Híjola, hay infinidad de fallas que puede tener una lavadora. En este caso, para poder llegar al problema, a la pieza dañada, tenemos que desarmar toda la lavadora, retirando la carcasa, retirando la tina para poder reemplazar la pieza. Si tú como técnico estás haciendo este trabajo, te recomiendo que le expliques al cliente cuál es el problema. Muchas veces eso genera más confianza en el trabajo que hace uno. Una pequeña pausa en este video, amigos, para invitarlos a que se suscriban a nuestro canal y que compartan nuestro contenido. Muchas gracias y continuamos con el video. Este blog lleva unas guías que son las que se sujetan a una barra, a la barra de la transmisión, y es así como queda integrada lo que es la tina. Con el tiempo, y pues rara vez pasa esto, pero pues sí pasa, se dañan estas guías. Entonces a la hora de centrifugar, cuando ya frena totalmente, se sale de esas guías la tina y empieza a girar de una manera descontrolada, y es ahí cuando hace el ruido que aparece en este video. Una vez que ya reemplazamos el block, empezamos a armar. Después probamos, ya verificando que todo funcione perfecto, que ya no haga el ruido del principio. Y pues bueno, esta lavadora ya está lista para usarse. Gracias, hasta luego.